If I'm in heaven, Yes. there's no question in God because I'm already there. No more question. Because I'm already at home. At home. Just Permanent home. Enjoy with people, that's all. All right. If I'm in hell, if I venture find myself in the gates, even if I never reach hell, na that time I go get question for God. Okay. God, na here I suppose be. Na here I suppose be. Well, thank you very much. Go hell, but you sef no go hell. Man, no see you for Amen. Man, no see you for hell. I want to see me. You wan come there before? But if you go hell, I'm